ဒီနေ့ ဗုဒ္ဓ ပူဇော်မှု၊ ဓမ္မ ပူဇော်မှု၊ သံဃာ ပူဇော်မှု၊ ရဟန်းဝတ်မှု၊ လာကြိုမှုတွေ ကံသုံးပါး၏ အရှင်ဘုရား။ ဤသို့ပန်တော်ရသော ကောင်းမှုကျေးဇူးသည် ဘုရားတပည့်တော်၊ ဘုရားတပည့်တော်၊ အိမ်ရှင်အိမ်သားနှင့်တကွ ကိုယ်ကျိုးခြောက်ပါး အနာရောဂါ ဥပအန္တရာယ် ကင်းရှင်းပါစေ။ အရှင်ဘုရား စိတ်အေးချမ်းသာ၊ ဉာဏ်အေးချမ်းသာ၊ နှလုံးအေးချမ်းသာ၊ ချမ်းသာ၏တရားကို ရပါရလို၏။ အရှင်ဘုရား။ ဒီနေ့ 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 ဩကာသ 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 ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ အကုသိုလ်မှ လိုအပ်ပသဘောတသကံ သတ္တပရမယ ပေါင်းတော်ကို ကောင်းလို့ ဖြစ်ပေါ်စေချင်ကံ ဖြစ်ပေါ်စေချင်ကံ ကျိုးလုံငါ ပထမ တို့သည် အတ္တတိယ တကိဏ ကုသိုလ်မြတ်အောင် ဘုရားရတနာ တရားရတနာ သံဃာရတနာ ရတနာ သတ္တဝါမြတ်သမတို့အား အကျဉ်းကမ္မငါးပါးတို့၏ လာအိုပြည်တို့ရဲ့ သီခိုပူဇော်ဖူးမှ မလကတရတကိဝ ဘုရားပတေပါ ကသုံးပါး ရပေရှပါ ရတမျိုးငါးပါး ပိရှပါ တန်ချေပါ အနာအမျိုး ကိုယ်ကျိုးခြောက်ပါး ဝိပဿနာတရားလေးပါး ပြဿနာတရားငါးပါး သုံးပါး ခက်ခဲသိက္ခာလမ်းကြီး ပြအကျိုးကြောင့် ဘဝတော်၌ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန် ချမ်းသာတရားတော်အတွက် တရားမြတ်ကို အဟံကိဏတော ရပါရလို၏။ ဩကာသ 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 အရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dema yācāmi, navāgatasīlaṃ desemi bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dema yācāmi, navāgatasīlaṃ desemi bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dema yācāmi, navāgatasīlaṃ desemi bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ဒီနေ့ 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 အရဟံ တိဏ္ဍာ ပုဏ္ဏာ ဟရဇ္ဇ စိတ္တ ကုပ္ပတော ဗုဒ္ဓ ဒေါန သဗ္ဗနာဂတ ပရိစ္ဆေ မုတ္တတော သဗ္ဗညုတညာဏဝရညုနိ သဗ္ဗညုတညာဏဝရညုတတော ပတိလက္ခိသုမတော လောကနာဝိဇ္ဇာတပရ အဝိဇ္ဇာတိဟုတော အမမဝဝေန သဗ္ဗေ ပသတော ဣမံ ဒီပတလံ အချိန်မီလံကို ပူဇော်မှု ပူဇော်ပဝံ ဣမံ ပါဏိယံ သောတရေ သုသောတရေကို တမကလေဝံ ဣမေ တပည့်တော် တပည့်တော် အိမ်ရှင်အိမ်သားတကွတဲ့ ဧကောမုန်တေ အာသဝက္ခယ အာသဝတ္တရလေးပါးသော ဧကုဏကုံ ပရမယံ ပုည နိဗ္ဗာန်ကို ဝဟံ သောဆောင်နိုင်တဲ့ ဟောတု ပြပတေ ကုဏ္ဏသတေ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Sugato bhagavato dhammasandhiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ito pura me puññaṃ ukritamakkhamathaddhaṃ, maggacchussu kiccu asambhimi khandhapakkhando ātaṅkamajjhe amyāve amūle ca ekayaṃ tañca pindapocchona lamalajarapiyena ametaciñña jarasamabbhuvakacchaya mārājadevayakkhā andabhūmā ākāsānaṃ athumhero me puññaṃ kusalagūraṅgampaccayo amyāve sabbe sattā sattuvā vaṇṇanā lokā ānanto dhammo prajñā viññūhīti. Tisi khandhapā amyā ca luñcamū sucittā prapassamyā vineyya amyā sukhusupiyā āharitu kusalagavā sundari brahmesenti sasi irānati tate prabhāsi buddhasate. အမျှ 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 သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ Buddhe dve saṅghe dvādasasahassaṃ sikkhipuññaseṭṭhasā sīlena namāmi sirasā mahaṃ. Pubbabhagavā lokagāya anāyatane pūjati nātha saddhammañña saṅghañña ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitassa sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddho ca maṅgalakkhake sambuddhe ca lokagāho buddho saraṇamagama sabbe dukkhā vimocare. Dhammo ca maṅgalakkhake kampi hoti sudassā dhammo saraṇamagama sabbe dukkhā vimocare. Saṅgho ca maṅgalakkhake dakkhiṇeyyā sadā hoti saṅghaṃ saraṇamagama sabbe dukkhā vimocare. Sabbakhesi omram prima samna jabra. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, paṭicchedapaccayo, pacchādapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo, paccayāti. Sīvalī ca mahānāme sabbalābhe pūjayassi therā sussa anuppannā sabba bhavantu piye mama. Sīvalī ca mahāvīro ye ye passantu me piye te te passantu me piye janapadaṃ pūjayantu manta ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjitā soraha paccadine mahālābhaṃ karotu me samna jabra. Cintaya, cintaya, cintaya. Buddhaguṇo ananto, dhammaguṇo ananto, saṅghaguṇo ananto, mātāpituguṇo ananto, ācariyaguṇo ananto, ananto ငါးပါးသောကို ဘုရားတပည့်တော်တွေ လူစလစ်မြတ်ချက်က လောက်ချုံမွန်ရကံတော်တော်ကောင်းမွန်ခဲ့ကြတယ်။ ဘုရားတပည့်တော် ဘုရားတပည့်တော် အင်းစုအင်းဆန္ဒတော်က ကိုယ်ချေကပ်ပါ အနာရောဂါ ဘိဥပ္ပအန္တရာယ်ပေါင်းတဲ့ ကောင်းဆောင်နာခရပါကြီး ချမ်းမြေ့ကြပါစေ။ ဤခေတ်ဆက် ငြိမ်း ဤခေတ်ဆက် နှုတ်ခေတ်ဆက် ခေတ်ဆက် အင်္ဂလာကိုရပါကြီး။ ချမ်းမြေ့ဖြစ် ငြိမ်းဖြစ် ဒုက္ခဘိဥပ္ပအန္တရာယ်လည်း ကောင်းဆောင်နာခရပါကြီး ချမ်းမြေ့ကြပါစေ။ သာသနာ့အောင်နဂါ အလေးပရာ အရဲလေးမြန်နာ ကျောက်ဆည်တွေတော် နေပေါ်နိုင်မနဲ့ အပေါင်း ဝိရောပပ ဝိရောလကော သာသနာ့တကူ ဝိရော အရှင်နမဂ္ဂလိတန်တဲ့ အကြောင်းသမား ဒေဝ နေမောင် တရတေ တောကြောင့်နဲ့ တောင်ကြောင့်နဲ့ အင်းကြောင့်နဲ့ မြို့ကြောင့်နဲ့ ရဲကြောင့်နဲ့ ရွာကြောင့်နဲ့ နောက်ခေါင်နဲ့ မနဲ့ အပေါင်းတဲ့ အမြတ် သာဓု ခေါ်ကြည်သော သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။